armsad sõbrad , ma tervitan teid rõõmuga jätkuval ülestõusmise ajal . Kristus on surnuist üles tõusnud , ta on tõesti üles tõusnud ning oma kannatuste surma ja üles tõusmisega meid surmapatu ja kurja meelevalla alt päästnud . me oleme vabad , me oleme Jumala lapsed , me võime teada , et Jumal oma võitmatuse armastuses on meie ligi nüüd ja igavesti ning tahab , et ka meie võiksime pärida igavese elu taevases kirkuses . meie tänane pühakirja lugemine viib meid aga üsna kaugesse ajalukku , nimelt sellesse aega , mil Iisraeli rahvas või täpsemalt öeldes juuda ja Jeruusalemma rahvas pöördus tagasi Paabeli vangipõlvest . see sündis kuuendal sajandil enne Kristuse sündimist . Nad tulid tagasi , nad püüdsid hakata oma elu , oma maad , oma linna , ka jumala pühamut taas üles ehitama . aga kõik asjad ei läinud sugugi hästi . ja sellepärast sattusid mõned meeleheitele . mõned aga arvasid , et polegi nii väga vaja muretseda ei Jumala koja ega üleüldse kõige endise taastamise pärast vaatame , kuidas edasi minna , ehitame kõigepealt üles omaenda kojad ja siis , kui jääb aega ja võimalusi üle , tegeleme Jumala omaga . Jumalal ei olnud sellest muidugi head meelt , aga mitte sellepärast , et Jumal oleks kuidagi kiivas või kade , vaid sellepärast , et Jumal tahab meile inimestele parimat ja ta teab , et kui me ei pane oma elus asju õigesse järjekorda , siis meie elud ei õnnestu . vähemalt mitte pikaajalises igavikulises perspektiivis . ja nii saatis Jumal oma prohveteid rahvast manitsema , seda tagasi pöördunud rahvast julgustama ikkagi Jumala koda üles ehitama ja kinnitas , et kui nad pöörduvad , sellest kurjusest ja ülekohtust , mille tõttu nad olid kord vangipõlve saadetud , siis pöördub ka jumal nende juurde tagasi . ta halastab nende peale , andestab neile ning kingib neile uue alguse . just sellest kõnelebki meie tänane pühakirja lugemine , prohvet Sakaria raamatu kaheksandast peatükist . kui te vaatate meie kirikukalendrit , siis seal on antud vaid paar salmi , aga mina loen teile natuke pikemalt . aga nüüd ei ole ma selle rahva jäägile enam selline nagu endisel päevil , ütleb Issand . vaid külv peab õnnestuma . viinapuu annab vilja , maa annab saaki , taevas annab kastet ja selle kõik annan ma päris osaks selle rahva jäägile . ja nagu te olete olnud needuseks paganate seas juuda sugu ja Iisraeli sugu nõnda samuti . kui ma teid päästan , saate te õnnistuseks . ärge kartke , teie käed olgu tugevad , sest nõnda ütleb vägede issand . nagu ma mõtlesin teile kurja teha , kui teie vanemad mind vihastasid , ütleb vägede issand ja ma ei kahetsenud seda nõnda mõtlen ma neil päevil jälle head teha Jeruusalemmale ja juuda soole , ärge kartke . nagu Iisraeli rahvas pidi oma ülekohtu ja jumalast taganemise tõttu , nii nagu ma juba märkisin , minema pagendusse ning veetma seitsekümmend aastat Paabeli vangipõlves nii on tegelikult kogu inimkond pärast pattu langust , pärast esimeste inimeste ärapöördumist jumalast , jumala palge eest pagendatud ning kuradi , patu ja surma meelevallas . see on meie Paabeli vangipõlv . tuletame meelde , mida meile seal pühakirja alguses öeldakse . issand jumal saatis inimesed välja paradiisi aiast ja pani isegi leegitseva mõõgaga ingli või keerubi teed valvama , et ükski tagasi ei pöörduks ega elupuu viljast sööks . see on meie osa , kuna me oleme pööranud selja oma jumalale , öelnud lahti oma elu allikast ja aluspõhjast ning paraku ei ole see mitte ainult meie kaugete esivanemate , mitte ainult Aadama ja Eeva süü , vaid me teame väga hästi , et kõik inimpõlved läbi aegade kuni praeguseni välja on teinud väga palju selleks , et seda süükoormat üha enam ja enam kasvatada . me oleme nii nagu Apostel Paulus ütleb , loovutanud oma ihuliikmed ülekohtu relviks patule , selle asemel , et loovutada end jumalale nagu need , kes on saanud surnuist elavaks ja oma ihuliikmed õiguse relviks jumalale . Apostel Paulus räägib siin tegelikult seoses ristimisega sellest , milline oli meie elu kristlaste ristitute elu enne me olime patu ja kurja ja ülekohtu orjad ja milline see on või vähemalt võiks olla ja peaks olema nüüd , mil me oleme saanud vabaks patust , kurjast ja surmast ning võime elada Jumalale ja mitte ainult Jumalale , vaid Jumala kirkuses , Jumala aus , valguses ja armastuses jumal on läbi aegade kutsunud inimesi tagasi , ta on kutsunud inimesi pöörduma ja tema poole sirutuma . ja aeg-ajalt on see kutse isegi vilja kandnud . me võime selle kohta pühakirjast päris palju näiteid leida . paraku alati üksnes ajutiselt . Jumala juurde tagasipöördumisele , naasmisele , järgneb enamasti lühike põli jumala õnnistuse all ning siis jällegi inimeste südamete suureliseks ja kõvaks minemine ning taas jumalast eemaldumine . ning tagajärjed on samuti ikka ja jälle ühesugused . inimesed tõmbavad enda peale hukatuse , õnnetuse , needuse , osutuvad ise needuseks oma kaasinimestele nii nagu prohvet ütles meie tänases pühakirja lugemises Iisraeli rahva kohta ja meie saatus , meie osa on lootusetu . kui Jumal meile ise appi ei tule , meid ei aita , meid ei päästa . Jumal on seda teinud , Jumal on pöördunud korduvalt ise inimeste poole , tulnud ise inimeste juurde tagasi otsinud langenud inimesi , otsinud nii nagu armastav abikaasa otsib oma truudusetut abikaasat , see on võrdpilt , mida pühakiri kasutab . veelgi enam , me teame , et Kristuses Jeesuses on Jumal mitte lihtsalt meie ligi tulnud , vaid ta on ise inimeseks saanud , ta sai üheks meie eest ja andis ennast meie eest selleks , et meid , nii nagu ma juba rõhutasin , kuradi , patu ja surmaorjusest vabastada . nii nagu ta kord vabastas Iisraeli rahva kõigepealt Egiptuse orjapõlvest ja siis kõikvõimalikest võõrastest vallutajatest ning viimaks ka Paabeli vangipõlvest , lubades rahval taas oma maale tagasi pöörduda andis oma rahvale teda vangipõlvest tagasi tuues uue alguse võimaluse , kutsudes neid nii oma maad kui oma püha linna Jeruusalemma taas üles ehitama . ja mis peamine , taastama Jeruusalemmas asunud Issanda templit , tema ligiolupaika me peame saama aru , et see ei ole mitte lihtsalt üleskutse või kohustus taastada üks hoone , mis sest , et üks pühakoda . tuletame meelde , kui kuningas Taavet tahtis ehitada Jumalale templit , siis Jumal ei lubanud tal seda teha . kuna Taavet oli valanud palju verd , templi ehitas Taaveti poeg Saalomon kelle nimi viitab rahule . me teame , et ka Saalomon ei olnud ilma patuta ja tema viimane ots näib olevat üsna õnnetu ja kahetsusväärne . aga sellel ajal , kui ta Jumala templi laskis rajada , oli ta kõigiti Jumalale meelepärane . Jumala templi , Jumala pühamu ülesehitamine peab algama ja teostuma eeskätt inimeste sees , inimeste südames , mõttes , meeles , nende eluviisis ja see puudutab nii igaüht üksikult kui ka terveid rahvaid ja kogu inimkonda . meie peame saama taas Jumala pühaks templiks ja alles siis on meie poolt pühakodadeks ehitatud templid kirikud , palvekojad , taas tõelised pühakojad . kui meie seesmiselt Jumala poole ei pöördu , siis ei ole ka meie pühakodades mingit pühadust , vaid vastupidi , need võivad osutuda nii , nagu Jeesus ütleb ja nagu prohvet Jeremia on öelnud , hoopis röövlikuopaiks . oma inimeseks saanud pojas meie õnnistegijas Jeesuses Kristuses , kes on meie eest kannatanud ja ristil surnud ning kes on surnuist üles tõusnud , on Jumal kinkinud kogu inimkonnale samasuguse uue alguse ja uue elu võimaluse , nagu ta kord kinkis Paabeli vangipõlvest naasnud Iisraeli rahvale . Jumal kutsub meid kõiki patust ja kurjast otsustavalt lahti ütlema ning tema poole pöördudes oma elu uuel viisil üles ehitama . nii et nagu ma juba ütlesin , meist endist saavad Jumala pühad templid , kus tema ise elab oma vaimu kaudu ja kellesse tema ise on oma vaimu läbi valanud oma armastuse . nii nagu Jumal ei tahtnud hukatust Iisraeli rahvale , ei tahtnud teda karistada , tema süda valutas sellepärast , et ta peab oma rahvast karistama . ta ei tahtnud nende peale needust panna , nii ei taha Jumal ka meid karistada ega needa , ta ei taha meile kurja teha . ta ei taha , et me hukka läheksime , Jumal ei taha , et keegi hukkuks . just sellepärast on ta andnud oma ainusündinud poja , et keegi ei hukkuks , vaid et kõik , kes temasse usuvad , võiksid pärida igavesse elu . ja ka need nuhtlused või karistused , mida ta on läbi aegade oma rahva ja kogu inimkonna peale saatnud , on tegelikult õnnistus . kuna esiteks nad näitavad , et jumal hoolib , tal ei ole ükskõik ning teiseks nende karistuste eesmärgiks on ju see , et inimesed , kes on jumalast ära taganenud , võiksid mõista oma taganemist , oma süüd , oma ülekohut , seda kahetseda ja jumala juurde tagasi minna . see on kõigi jumalike karistuste eesmärk , mitte hävitada , vaid päästa . jumal tahab meile kinkida oma õnnistuse täiuse ning ka kõik maised õnnistused , ka need , mida nimetati tänases pühakirja lugemises . rohket vilja kandvad viinapuud , külluslikku saaki , andev põllumaa . Need maised õnnistused tunnistavad veelgi suurematest igavestest õnnistustest , millega jumal tahab meid üle külvata mis on pandud tallele neile , kes jumalat armastavad , kes tema juurde pöörduvad ning tema teedel käivad . jumal on kinkinud inimkonnale midagi nii suurt ja imelist , et me ei oska seda tegelikult kuidagi kirjeldadagi . ta on andnud meile iseennast oma pojas , meie õnnistegijas Jeesuses Kristuses . Kristuses on täidetud kõik iidsed tõotused alates sellest , kui Jumal kohe pärast patulangust tõotas Aadamale ja Eevale , et tuleb keegi naise seeme , nii nagu pühakirjas öeldakse . ja see naise seeme on Jeesus Kristus , kes on sündinud Neitsi Maarjast ning tallab puruks , purustab selle vana mao , see tähendab saatana pea , kuigi toob teda salvab , siin on viide Kristuse kannatustele ja ristisurmale . ta on seda teinud , jah , too madu suutis teda salvata , Kristus pidi kannatama ja surema , aga ta on surnuist üles tõusnud ning surma , patu ja kurja hävitanud . ta tahab kinkida meile kogu oma õnnistuse , ta tahab , et me et keegi ei peaks kartma , nii nagu me kuulsime tänasest pühakirja lugemisest . ärge kartke , et keegi ei peaks kaotama lootust . et keegi ei peaks heitma meelt , sest see on võimalik . Jumala abiga on uus elu võimalik . nii uus elu siin selles maailmas kui igavene elu taevas . peaasi , et me jälle Jumalale selga ei pööra et me jälle ei eelista midagi , mis meid tegelikult hävitab sellele , mis võib meid päästa temale , kes on andnud kõik selleks , et me ei peaks hukkuma , vaid võiksime elada igaveses õnnes ja rõõmus . jumal on seda kõike teinud meie heaks , meie õnnistegijas Jeesuses Kristuses , kelle ülestõusmist me võime taas Rõõmuga pühitseda . Kristus on üles tõusnud , ta on tõesti üles tõusnud .